Ministru Transporte no Komunikasaun halo esplikasaun kona-ba funsaun torre Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato. Esplikasaun ne'e relasiona ho preokupasaun ka rekomendasaun públiku kona-ba kompozisaun torre Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato ne'ebé tenke destaka iha área izoladu aeroportu nian. Portantu, torre nia funsaun mak atu monitoriza aviaun tun no sa'e, nune'e tenke tau iha aeroportu laran, atu ema hateke ba kampu laran bele hetan aviaun. Tuirmai akompaña esplikasaun kompletu husi Ministériu Transporte no Komunikasaun, Miguel Marques Manetelo. Aeroportu ne'ebá ne'e. Agora, torre ne'e para atu monitoriza aviaun tun sa'e ne'e. Imi hatete dehan ba tau área izoladu ne'e, ba tau fali ne'e, tau iha Kasnafar ka. Depois ne'e atu be monitoring aviaun tun sa'e, tun sa'e ne'e oinsá. Nia tenke iha ne'ebá para ema sira iha torre leten hateke ba ida ninin ne'ebá, hateke ba ninin ne'ebá hetan. Se agora tau fali iha kotuk, hateke ba be kampu ne'e oinsá. Ne'ebé ne'e rekomendasaun be estudu viabilidade ne'e. Realidade ohin loron ne'e, ita kaer karik ba Aerodil ho Citilink ida Austrália nian ne'e ha'u la ko'alia. Pasajeirus loron ne'e másimu ne'e 400. Loron ida. Se loron ida 400, fulan ida iha 1200, não, 12.000. Tinan ida iha 18.000. Aeroportu ne'ebé agora, terminál ne'ebé agora iha konseitu ne'e, bele akomoda ida be 1,2 milhões ne'e iha 2054. I konstrusaun ba aeroportu ne'e fahe ba faze tolu. Primeira faze mak agora. Segunda faze, pista ne'e ba 2500. Terseira faze, pista ne'e ba 3.000. Ne'ebé agora ita halo primeira faze. Ne'ebé ema hanoin katak aeroportu para iha ne'e. Loron ida governu seluk mai, nia haree katak pasajeiru sira aumenta, maka avansa ba segunda faze, tuir rekomendasaun estudu viabilidade. Ita la tuur-tuur halo aeroportu ida sein halo estudu viabilidade. Dadus ne'e iha. Agora maluk sira ne'ebé matenek, peritu iha setór aviasaun sivíl ka aeroportu nian ne'e. Ema kuandu matenek ne'e, kuandu hakarak halo komentáriu, la iha dadus ne'e la halo komentáriu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.